Lutino awobe egi-ni weng, awobe ma gudo kany-ni weng, an komanda-gi ba. Owac ki Mapenduzi ni kwir pe kilweny alwenya, ka ni kilweny alwenya we gubicito atwenyo umgi wa i nge acwar. Pe kinwo tim en me goro. Lawur gugoyo dano i Custom Corner, lokke oling. Adonyo mulwenyo, adonyo. Kombeddi ma wan watye ka lok kedwu ni lok me cwercwiny ma kineno convoy tye ka bino botwu, ma kineno convoy pa Bosmic tye ka bino for rally botwu. Jo pa Mapenduzi dong pe gimito ni wan oo kun gin obedo kany, wan dong oo kurac do. Gugoyo lutino adi ma watye ka lok-ki ka onongo mutoka rune kikel lutini wek kinyut retgi botwu. Gugoyo lutino awobe adek kombeddi. Gugoyo lutino awobe adek. Gugoyo lutino awobe adek, ret tye i komgi. Acel kiwoto awota ki motoka, kiwoto driver ka kigoyo matek. Pingo jo-ni gidange iye boss mego oye? Pingo gidange? Twero pa labol kwir tye me dange ki nying lacune. In pe igengo. Lawuk lawuk gugoyo dano acel custom corner tin gugoyo adek kombeddi eni. Pud watye ka cikogi ni pe gumedde ki timgi-ni, gupot kwir ki mot, gudok gang, gukur dok cur diki mac. Watye ka cik. Wan jo mukene kany, wan jo mukene kany, wan jo mukene kany watye ki cwercwiny madwong tutwal i cwinywa ni en gin jo acel me kare ca gubedo ka ryema ni long long aringo adonyo wa i Sudan, aringo adonyo wa i Kenya, aringo adonyo kwedi. Obedo guneno aduku gang ma kwogi wek an abed mot. Alok lok pa Acholi. Lok kom Acholi mono pe kimiti kiloki pingo? Lok kom Acholi pe kimiti kiloki pingo? Wun megewa, peko ma tye ka bino wun wukok ba. Kome calo i wangwu wumego, pien wuneno ni cente me kampen kitye ka pokone madwong i kin piny. Wun megiwa, wun aye wudong ki can malit ki likwayo i cingwu. Nongo lumit kwir gugamo kwir gudoko gitye Kampala, lutinogi gucoko wa ki botgi gucito in aye idong kany. Kibino kimiyi ciling alip apar, myero dok ikur wang mwaka abic oromo. En wun Acholi, wun wumito nywaro dano. Wun Acholi wumito nywaro dano. Wiwu wil pi pekowu ma wubedo iye pi mwaka abic. Wan wabino ma nongo cwinywa cwer ni kilok latela moni ma nywaro Acholi ni kiloko, latela ma nywaro Acholi ni kiloko. Man kobedo wangwu omego pien wunen cente me kampen ma kimiyo en me kampen, cente-ni culo kwan pa lutinowu, cente me kampen ma kimiyo eni, cente-ni twero gwoko twe ka kimako latinni ocito i buc, cente-ni koko. Ngo ma ocito ci blocking tam pa Acholi ngo? An aye abedo ka dange, acwalo acwalo wa wel cente ma latela okwalo, akwanyo acwalo i wi yamo, awaco ni latela ma kuman okwalo cente ma onongo myero ocit okony dano kuman. Gurup moni pa mon to onongo myero cente ni okonygi latela ni okwalo cente. Wel cene ne en acwalo i wi yamo. Wun bene wuwinyo wa nying latela-ni ma awaco. Aa dok acito wa ni eni ni eni oweyo wi cente mumyero kikony ki lok me ot yat. Ni eni cente ma dong tye ka bino ka konyo dano i lok kom kwan i Acholi latela eni okwalo. Cente meno omyero obin okony dano lok kom irrigation, lok kom farming, latela eni okwalo no. Atito gin eni weng awaco tye i wi yamo kadi dok kwica pud ibicito inongo lokki tye i yamo ento in pud iyang yang yang ibedo ki myel ni kic kic inyim lakwor. Wun oromo iwero. Wabi a kany ba, jo ma dong deno can loyo ka kwir okato, en aye mon. Ento man i kare me kwir eni, joni giyubo cente mere me bino me ka giporo mere i wang kuma eni. Wiwu wille weng. Tek ka kwir okato ni tak, Wucako dange ki nyira, Lok eni dong mito posting iye oloki, lok eni an aloko gin na in aye icito iye akakar.